Johan kuatkhat a ngan pakhat a hme panga in pahra tiang. Fapa sinin kan theih i kan in kan in thanhmi hna bia cu hihi a si: Pathian cu ceunak a si i chungah muihnak zeihmanh a um lo. Cucaah kannih nih amah he hawikomhnak kan ngei i muihnak chung i kan um ko ṭung ahcun kan bia in siseh, kan tuahnak in siseh, lih kan chim a si. Sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a Fapa Jesuh thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thianh. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh-awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chungah a um lo. Cathiang kan relmi Pathian nih sunparnak co ko seh.